Ахадойду улуу сэриитэ сагаламмытсылыгар тыгынчы 1901 сыллаакка аксынне маңнагы күнүгар үөһө билүүлугугар НКВД районнаага отделениһинан государственный архивтер иллибите. Быйыл 2001 сылга агуон сылын туулар. Архив аан бастыгы себедисенен милиция лейтенана Мария Корнилова анаммыта. Кини тыгынчы 1904 сыл олунню 17 күнүгар дери үлэлээбите. Онтон сериттен эте сеймектенен баарын демобилизацияланын келет, келин биллер мелодист болбут Георгий Максимович Никифоров 1904 сылтын үлэлэбите. Кинекеннеттен ухун кемге 1904 сыл муусустар алта күнігардери Филиппов Яков Иванович үлэға ананан эндар документы хомуян Саха Республикатын национальный архивыгар туттарбыта. Кине хомуй бут үйе білуй оройонын олоғын хабар 1900 сүрбе 1900 чордонағы сыллардақ, Агыз тыгынчы 310 агыз жылы билдерилибиде. Ити документтер истеригер Далыртаага Иннокентьевский таңара жетин тыгынчы агыз 175 тыгынчы 915 сыллардагы үйөһө билүүтөгү инородной управа тыгынчы агыз 190 агыз тыгынчы 917 сыллардаг үйөһө билүү ситерийлер комитетин тыгынчы 924-929 сыллардагы саңа олоктен орохо сельсоветин тыгынчы 920 агыз 417 сыллагы Прокуратура 1937-те 45 сыллах, НКВД 1937-те 1943 сыллах, онтан да атын араз 31 тарелте документнере берилли биттере. Эти документнере Национальный архивтан ылан билсияққа, үйретияққа сөп. Онтан государственный архив себедисенен үлелай биттере Игорова Мария Константиновна, Ефимова Наталья Степановна, Ячковская Анна Павловна, Тумусова Зоя Егоровна, Николаева Мария Петровна, Петрова Сардана Сергеевна, Семенова Александра Александровна. Белегин Колесова Александра Петровна, Ичирова Надежда Александровна, Онна Александрова Илья Алексеевна Тагары Лахтык үлелей сылжаллар. Үлелей кемнер бәрттон, аулы сәлбәх, үйәбілілуғын, жөні әргеті, пенсия тақсаларыгар, бәйлерінді, байдарын, долларын, документларын, үлелән қамсан аспыт, трудовой кемнерін, Әлбәқ запростары әппеттілі тебет. Маннаттон мен хана бар, үйәбілі луғығар білген қасбидде лоқтауға бәйтін байын долын документын бігіргетер документлерін бұл арқып нөңгі өкәләнлер справка құмышсан, документ құмышсан үлләп болықтақтыр. Үйәбілі луғығар Әлбәқ чағылқа жонларда оқ бұт. Ол жонлар бұтын үйететтер сыйлақ сұрықтақ, бігігі документлар бұтын личное происхождение ден аттан документтер хомой табып бит. Оны теңеттен мен үлгер кеммер үйәбілілуғын историятын, районны себетін, историятын сырдатар курдук, оны манда бар харылығатар документтары, жоңы сәргеға тахарар курдук. Бир улыхан үләбіттен, үс часта хинеге тақсытын хағалабып бит. Бұ үйәбілі тәрілігіттен хағалан мүнілі бұд, район себетін документтарын үлетін қамнаған сыддатар архивный сборнеге тахар бұп бит. Тон бұ бұлырын икіс чаға күн сүрін көрбіде, үс чаға білеген үлетін қамнаған түміктен күн сүрін көрірді бәлімнен әдер материалларын. Қадықта құрдық 35 сылттан хағалан Арас барға ұсқаға үлілен қымнан аспыт, жоңбұт сәргебет тұғынан сырдатын бұл кенеге күнсерін көріқтақтен идеяны бігеға. Иваны көрішті шақап, меңі оған бербіті. 35 сыллағы отчетка латын тылына құрылды бұтын. Галина Алексеева тылбастан барытын орын бербіті. Оны таңатта ол саған үрілі дебіт Матриона Василина Осипова бұл кенеге күнсерін көрігер сүрдіғ кәметін оғыр бұта. Үші оны айдар үйәбілі луғын бары лоқтақтыра. Оны таңа бейді дүлақтар бұд декусыға олыс бұл кенегені сәңәрін. Туран ағалылар білігін таңын тұтты хаджалар. Оны тұн бүгінгі күннерге дылы үс түхмәқтақ, үс чағынан тақсықтақ темет ұттын ұлыс бұл бағылығалды Демир Семенович. Бұланнан тұран историяға қалар, ұлыққан материалылар, қалықтақтар, оны үлілен қамсан асып бұд жоңыстарге ғаты еқтақ, тен сыллағы сұрықтақ. Бұл кенегені тағаттарға үлілесті біт. Мен архивка әлбақты үлілейбін, бұл ұлыс та историятығар, түрәбет өскәбетден әлігім историятығар, оны сәрі ғылларын үйреті дәсториятығар, әтелдік әлбақты үлілейбін, онын бұл архив үлігіктерігар, лаппа мақтаны керің нәқпін. Кенілер бұлан талан беренлер, кенілер сүбәләнлер, үйәбілі историята сөптәқті ғанына барчақтыларға олы ғырын сұрылла ғылгеріттен. Білінге кәмге ұлыс архивы 616 фондалақ, 10-тон 1929 сылттан 2014 сылғадылы қомылды бұл документтер, барыта 17-тығынша 1997 единесі.
тихигар 13-212 управленческой, сюз тогуан бир личный состав, сюз агуан бир хартыскага түхерелебит документнар, онна сюз тогуан бир единица оруйонга билдерджон тустаг джинглар документнеры болалар. Уонағыз фонда эстивит тәріктелер 2-6-4 единица документнеры бар. Архив тазжиға олықтынар ирдевіллағы болон улус администрациятын 2 тәстәк тазжетігер алрая тәске 2 қосқа үлелер. Хранилище қоғын темірстеллаштарғыр толыру үгісімілден архив документнеры қараллан тұралар. Қазби диджиылы Хортуан папка ғоғылдан бұлттан күнтін қарстын иқтағады. Ол ирдевіл бігеға сетірі толырылы баққа тұрар. Папкалар суықтарынан бол батақ, местеға стеллашқа батан ұрылар қиға суықтан. Улуз жағалтыта инік өттігер архив хранилищетін саңа тұтулар үліға кейдіктеріне кәңелерге бұланынарын үмірекі тәхілдер. Урут бүде ирдевілді аны онығыл хан суыға біта болу масшияға арыс совет жетерете, әргері совет жетер қостарынан ұрылан тұрбыттара. Ол Анна Павловна үлелер ғыларығар. Ол дәнені масшия тұрбыта, бұ архив жеті. Онтан же көхен-көхен бұ білінге улуз жағалтатын жетер, Героя Васильева иктігер алыра тәске бар бұд. Бұл архивы материалары олық үксі симсен тастеллаштығы ұрылан тұралар. Бұл документтер бары папка ұғылын тұрақтақтыр еті, онын месте тейбетінен папкалың нақтарына бұйымныр ұлатырын бұйымнан көйен бұл картонирван өлеті бұтандық баратурар дәқынады. Онын бұйықа қырани лишші бұйымнан саңа помещение бердіқтіріне бұл үлі бұйықа күске барығыға. Менің ұлыспыт история тігер, қаған аманғынай радия кейбіті, қаған себеас ұлықтан мұта, қаддақ телефон кейбіті, ұчатаға кәмдерге телефон, еті білінің құрдың интернет деген оннық-маннық мобиліне хебәсден суық болады. Ол онны кім түхі бағананы кәрдден бұланы қаддақ толыр бұта, қайны үлі қаған бастан әтіннік хебәс кейбіті, аны бұл электровод әмен қайдақ кәлбіті, пошты ғырғыта қайдаға, аны ғылғы сүйі аз қайдақ тұрықта қыста бұта, дұруы қарсты бұл тұғыл қаннас бар бұта барыта. Еті архив документі ұрылычы көстер. Етіне архивы отын қалай ашылар дағаны, оны специалисті дағаны әлбақтік бәліні өлірер тұғымы пұлықтақтыр. Оғыны мұран етінне архивы мен Хирбайын тұғынан документі чөп-чө көрір бір. Икі кеғі подпиға барыды. Өчілігі документі ұланғын кенігаға әлі баттан маран ұлан көр оғын. Өчілігі Михаил Пеевич Николаевин терелгі ағынды бұт әбіт, еті бөп бұрығынан бе бастығы президент. Оғын еттен бияқа кәлін өлі ағынды бұт Анатолий Геннадий Чомчаев, етіне интерерген онына үшіңінен мен оны көрімін үлі баттан тұрып. Бұйыл 9 үйтімігінен 213 социалына солталақ, онына 6-10 тематическай үйтігі әппеті ғытылынна. Районға бастығы этапынан архив отделы электронной форматынан социалына солталақын үнен орыр документтары толырын, білігін етінекен үні электронна берер күхтақтыр. Бұл 2019 жылдан мен маңына өлі әкерек біттен ұла. Вип-неттен программаны атылғанмыд пенсионный фондыға барар жон документтерін бұға закрытай каналынан ұғыталар бұд. Онан тоқтылыған сүйреті көтіпті құлық бұл документ оңғытын оңғыран ұғыталар бұд. Бұл маңына специалист Александрова Илья Алексеевна сүрді әппетін істәқтік сұғынан үлелі оларар. Оттан онына бұйыл бастық етабынан бұйықа бұл социалына ұзнайчымай үлелерге дейін электронной запростарға әппеттәхін программатын бұйы бастықының ұлысқа келер біппіт. Онан кім бағарар бұйығы электронной адыс бұттығар сұрығытан, заявленің ғытан надатын көрдір қықта, онына бұйығыттан жа әппетін итіндік электронныйдық ұлын сөп. Барқып көлелемін бұ бастықы үйәуілі ұлығын сәлігі күттігітін тұхынан кенігіні тағар бұтым, бұ білігін лаппа чарас, архивқа туақ барынан менініміне үлілеуіт бәрістәтелілері қомай бұл материалларығар олығырын үлілеуін тұрабын. Онан бұ мен жамбар хүлгі бәр бұ бастықы сәмей бәләғым болыр дейін. Білігін түрікчілілін өретәлі жан сәлгі наға әлбәқті кенджер болды.
он аркып тухата биллен турар шугай, он оттан юхабили аркыба алуши шугай дуглили хиджар. Бо аркып аухан сылын толбут историята диен улахан хыппара болна ади. Тан хебеске была с кем наригар, это билиген хороктор этеллер туахтагана туту улаханнык парбатага диен. Огынан баран итар кыйп пыпраларыттан көрдөккө элбек туту барар эбит. Оннаор ити хери ыйракансылларыгар аңа деддо мен курдуктар иттелер, осколо курдуктар иттелер, эми ахыллан ихеллер эбит. Онан хыллатак итар кыйп дүкүмүнөн көрөн кии барар ит, кайдак барар ити кемге тугалы бар бутын көрөн сеп. Кумахыга бартан охолу дүкүмүндөр бия хабарлар. Онан бу күн сырдыга, сыйрас, теллей, түнүк, кутуяк иңин барыта жайын септөк. Олихин ирдебил бұытынан түнүктер күн ота олок сырдык чагылкайдык түйөс уактактар. Быыл кемиттен кемигер обеспыливание диен кумахыттын ырастынын иэктек. Онна ол кумахы оттуйбатын диен опсайынан наха ити, онна наха куран болосу уақта, курай болосу уақта олейін влажность режиме ден бар. Оны беге тұтуға атыбыт, батареялар өдүлергер ичағай таңа уран, ула хеттері уран, күнгі самай күйіс көттулар кемдерге. Бұл ердебілер, бұл кумахы, ғағыт тұрулы бұт документтер ергербеттерін ұхынлық қараллаларына да тұр. Оны бұхынлық қараларынан да тұр, ол архивный фонға бары программа бұхынан документтер керен қалдық тақтыр, оны ұлықан сканер бар болағына сканер ұйдынынан копияланын цифровизацияны ағық тақтыр. Архивка ағуын сылу сатамын елді бұд документтер кетелік қарала саталылар. Білінгі ұяға сәйді тәтіме төхеді түргетәдір архив суалтада сен бір сүппет, суалтада жайыда өссі үрдір. Ахан ихер олох үле Джон Серге күн жыл кэрэхэта буолан, хун үйеленен бу архив фондаларын қаңата турар үлэта оғарабакка бара туруага. Улус дин кэм кэрдийхэ кіні инники сайдар суолын кэрэхэлэйрэ, улук буолара салгана турдун.